multitalentirani frajer. Oduševio me u onoj izvedbi Ne spavaj mala moja. Ne spavaj mala moja, muzika dok svira Jer je sam smislio onaj dio repa koji ste čuli, to je sve on sam smislio, zaista glumac. Mislim, na tome mu puno hvala. To je takav jedan autorski pečat pjesmi i cijelom spotu. Čekat ću te još trenutak, dušo moja. Sam yeah. Jelena nas tlači užasno. Grozno zapravo. U principu je grozno. Molim te, nek ovo ode u svijet. Nek ljudi vide kako je Sjeverna Koreja 0 za ovo. Bok, I'm out. Pa mislim da sam stroga i pravedna. To je onaj klasični klišej koji svi vole upotrebljavati, ali kad tako jako voliš svoje glumce i svoju ekipu, najlakše je popuštati svima. A to je najgore.